Hiya pawb, mae Gyd-Edmund sy'n ma. How are ya? Dwi eisiau clywed gennych chi. Sut ydych chi? Beth sy'n mynd ymlaen? Gad fi wybod yn y comment section. Let me know. Mae mis Tachwedd wedi dod â llawer iawn o juicy Goss i ni. I'm a Celeb yng Nghymru. BFFs, Reynolds a Hansh. Tyma bach o secret drama yn y tŷ gwyn. A wedyn, the icon, Queen Dolly Parton, sefia newydd, Covid-19. Arnoswch tan y diwedd i gwylio segment fi, B, yn y byd ffasiwn. You're gonna want to see it. It's a bit of a nightmare. Not gonna lie. Fel eich yn gwybod, mae prime time TV favourite, I'm a Celeb yn ôl ar ein screens. Ac eleni, mae'r celebs yn swapio tywydd braf Australia i Cymru. Gwlyb. Ie, oherwydd Covid-19, mae'r gyfres wedi newid a mae nawr yn castell gwyrch Abergele yn Gîr. Pwy sydd angen Australia anyway, pan mae gennych chi Cymru? Gwybod beth, mae hyn yn actually really cute, achos mae Ant yn Dec, pob nos, nhw'n dweud, os o da, os o da. A fi'n just credu bod hwnna'n really cute, a fyd yn y camps, mae arwyddion bach fel yr hen siop, neu yr ystafell molchi, just a vibe. Big up your chest, Cymru, big up your chest. Ond, y peth gorau am I'm a Celeb yn dod i'r Cymru, ydy'r holl arddirno mae'r pobl ar tref Abergele wedi wneud. Mae cafod cut-out o Ant yn Dec, mae massive ants ar y bench shops. More random, but we love. Mae'r arddyniadau dros y dre literally wedi mynd yn viral. Viral. So, beth ych chi'n meddwl? Australia neu Abergele? Gad fi wybod yn y comment section. We'll start all with a bit of a debate. Stori nesa, chi'n probably wyndran sut yn y ddeiar mae status perthynas Hansh wedi mynd o sengl i fully fledged relationship gyda Reynolds. #random. Os chi ddim yn gwybod Reynolds, mae'n actually husband i Ble Waldorf, Serena van der Woodson. Oh my gosh, fi'n Gossip Girl stan. Dyle fi gwybod hwn. Wel, chi siŵr o fod wedi clywed yr absolutely incredible creu newyddion sydd wedi taro Cymru. Mae Reynolds a Rob McLenny nawr yn berchen ar clwb pêl-droed Wrexham. Random. Mi wnaeth 98.6% o cefnogwyr Wrexham fod o blaid i'r berchnogaeth newydd. Mae Hollywood yn dod i Cymru! Woo! Ond, Hansh being them sassy selves, wedi mynd i Twitter a dweud, maybe dweud wrthyn nhw beth mae'r tywydd fel. A mi wnaeth Reynolds Deadpool ei hun ymateb i'r tweet a oedd yn Gymraeg i ddweud, I'm from Vancouver. I think I'll live. No! Mi wnaeth o wedyn leicio'r tweet arall Hansh, taking the relationship to the next level. Ni'n barod, Ryan. Ni'n barod. Hansh Hollywood. Fel BLT, bacon, lettuce, tomatoes. Chi'n mynd i clywed am un o'r ein yma'n sandwich, mae'n really random, ond anyway, we move. Llongyfarchiadau mawr i chi ddwy, chi'n mynd i fod yn amazing, da iawn. Dros y mis diwetha, mae lot o pethau wedi mynd lawr yn y tŷ gwyn yn America. Ond, stoi yma i siarad am wleidyddiaeth. No. Fi yma i siarad am y coeden nadolig. Mae'r coeden yn absolutely humongous, right? Humongous. 18.5 troedfedd. That's really big, mind. That's really big. Mae'r stori yma yn atgoffa fi tymau bach am y coeden nadolig sydd tu allan y tŷ y Denmans. Dyna un peth sy'n dod â fi a Melina Trump, Melina Trump gyda'n gilydd ac yn agosach at yn gilydd yn ystod o'r amser nadolig. The love of iconic Christmas trees. Rwy'n sôn fel Donald Trump wedyn. Well, actually, they're good. Nawr, ni'n byw mewn amseroedd anodd iawn, ond dwi wir yn credu bod y stori yma yn dod rhyw fath o golau i'r twnnel. Mae Dolly Parton yn helpu ffeindio cure am Covid-19. Mae Dolly Parton really yn gweithio 9 to 5 on this one. Yn ôl mis Ebrill, llai na mis ar ôl i Covid-19 cael ei ddatgan.
fel pandemig, wnaeth Dolly Parton doneto 1 miliwn ar gyfer creu vaccine. Dolly Parton, ti'n absolute icon. Ddim just am y canu, nawr chi'n rhan o hwn fyd. Outstanding. Diolch Dolly, diolch pawb arall. Nawr am y segment ola, sef segment Be yn y byd ffasiwn. Enjoyin. I fod yn gwbl onest, fi yn cael tyfu bach o me. Mae dillad yn dod i ti, a fi'n trial nhw arno, ond y peth yw, sa'n gallu dangos nain fi yn wedig, mae'n rhaid fi ddangos dillad fi nain. So she's got to have this seal of approval. Gigi, love you boo. Ond, gallai cael seal of approval Gigi dros y ffôn. So mae'n rhaid fi anfon lluniau i Gigi, neu FaceTimes y pethau fel ni i ddangos y dillad. Ond, mae'r lluniau yma just paints 1,000 words. Wel, dyna ni. Mae mis Tachwedd droso. Tiwnwch mewn mis nesa i weld Christmas special fi am Beth yw'r Goss. Enjoyin. Fi'n gobeithio bod chi'n iawn. Fi'n iawn. Fi'n gobeithio bod chi 'di joio. Fi 'di joio. Enjoyin. Diolch pawb. Gwynwch.